Assalamu alaikum wa rahmatullah. On be alajon bela jelen fo. Ni fayda kadi mumini kelen bela jelema. Invocation en début d'année. San anfle wati muna san yelemale. Yani kati ka nafolo tien walima kata saka wari mishi wari di flomani doma. Ko san yelema nashi walima mu ni betui. Ibe duwa mun ke iyere. Amena ODD Aoumani Alakadien Ouedoumen. Invocation en début d'année. Ikanga duo munke ni san yelemana. Ambe ni kalumuna ibeseka ake san yelemana ambe san yelema kalu de latan. Iba nyini alabafe pour se protéger contre les malheurs de la nouvelle année. Iba nyini alafe ala sankura mu yele mana nya nyini ife ikan kishi sankura a accident jugu a balaw jugu a dabali jugu a jugu yaw a jine shitanu ikan kishi nunu bela jelen toroma o kofe lire ayatul kursi verset du trône ibe ayatul kursi kala shentan anifla 12 fois iba kala shentan anifla shentan anifla secret de be tan anifla na tan anifla o kunya munde e ka doko ku ekle wolon vla de san kelen be kalotan anifla de ma san kelen kalotan anifla san kelen kile keme saba ani biworo ani duru o san kelen tuguni ka fo akafam tanifla infola kunde la ka ayatul kursi kalan shen tanifla mukama san kalotan anifla de ika nyine alafe ibe ayatul kursi tanifla mukala kelen abeka ke ko kalokele akele beka do ine san kojugu che ibi concentré kanin de kala hakilla abe famu ayatul kursi alabanto ni iya kala taniflana ni sira taniflana na yani ka alaban verset laban ibe ode kala ni oye wala yauduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim wala yauduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim ibe o kala 365 fois ibe o kalan shen keme saba ani biworo ani duru ou 111 fois walima shen keme ani tan ani kele iba datuguni dume i kelen ko kanifo i concentrelen i dusukuna i kelen ko ka nyini alaka i kishi san balawu ani amashibaw bela jelema o kofe ibena dume fo katugu ola o de ikishilen san balawu ma san heraw be nyashi ima chugudi ibe saka furu soro chugudi ala be dew nuwa iye chugudi ala be nison jako ke iye chugudi ika entreprise be yirwa chugudi ika commerce be yirwa chugudi ikera baro barala abe yirwa ibulu chugumi ni okela nison jale abe fo o ma here ala yi bo luwanse la ala yi sukura nugwaye ala yi bo moto la ala yi mobili dima ala yi bo cɛ ganaya la muso ganaya la ala yi furu nugwa iye ni o kɛla o nisɔndiya don ye maa mu i be fɛ i ka san ka ja i la te timitimi i be ni duwawu de nɔrɔ o la o ye jumɛn pour avoir le bonheur de la nouvelle année. Dire ya Razaku ya Majidu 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 ibeni fois 365 fois o bebe san kelen kile jate dema shen keme saba ani biworo ani duru ola ibe duwawu kɛ tuguni sankuramu ni an filɛ ni ala hɛrɛ minnu bɛ a kɔnɔ ala ka hɛrɛw ɲɛsi i ma
hakilla abe famu ninte tundo ka di alajon bela jelema ambe segin akan dakuru nya kelen en français yasa en balma munu be n'olu be français mais ou be se ka afamu cogomi invocation en début d'année pour se protéger contre les malheurs de la nouvelle année. Lire Ayatul Kursi, verset du trône, 12 fois. Ensuite, répétez la dernière phrase du verset. Wala ya'udduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim 365 fois ou 111 fois. Terminez par cette invocation. Entre parenthèses. Ô mon Seigneur, je vous demande de m'accorder tous les bonheurs de cette année et de me préserver contre tous ces malheurs 12 fois. Après, dire encore, pour avoir les bonheurs de la nouvelle année, dire encore, Ya Razaqu, Ya Majidu, Ya Razaqu, Ya Majidu, 365 fois. Ensuite, lire l'invocation précédente, entre parenthèses, Ô mon Seigneur, je vous demande de m'accorder tous les bonheurs de cette année et de me préserver contre tous ces malheurs 12 fois. NB, cette invocation est valable non seulement en début d'année, mais aussi courant l'année. Au moins, alini san daminɛ tɛ I bɛ se ka to ka nin fɔ fo ka san ban I ka se ka kisi. Nous conseillons la multiplication de la récitation de ces deux noms divinés entre parenthèses Ya Razaqu, Ya Majidu, Ya Razaqu, Ya Majidu, Ya Razaqu, Ya Majidu, Ya Razaqu, Ya Majidu, en raison des bienfaits et des relations qu'ils ont avec le nombre de jours de l'année. Ni tundo alajon ambe aw bela jelen fo aw denke aw balamakɛ kumakan do Gawusu Dukure Kiyasu nɛgɛ tigɛ nɛgɛ